Pernah dengar suara dengkuran lembut kucing? Ada alasan menarik di baliknya. Dengkuran kucing bukan cuma tanda kebahagiaan loh. Meski sering dianggap sebagai suara kucing yang santai, ternyata mendengkur juga punya fungsi lain. Saat kucing merasa sakit, stres, atau terluka, mereka mendengkur untuk menenangkan diri. Suara ini merangsang pelepasan endorfin, semacam obat alami tubuh. Menariknya, frekuensi dengkuran kucing, sekitar 25-150 Hz, dipercaya membantu mempercepat penyembuhan tulang dan jaringan. Jadi, mendengkur itu semacam terapi penyembuhan untuk kucing. Ajaib kan? Kalau kamu penasaran dengan fakta unik lainnya tentang hewan, jangan lupa like, share, dan subscribe ke channel ini.